Radio Vuna na ndina sintuna indito kumirana asumurubiri bobo chenu ase studio nimbwate omonyagitari uyu no senior officer kurase county ya Kisii oito chusanga mangenera selito koli alero na monito chukwanira iguru yomochando H pyroli so tiga mwaligani ase studio anyaraka bagago teranga kia kurokwa na ndinga andake nsemo kia kurose. Karibu sana daktari. Asante first David Mbiamano. Esa Marieta Ngoroku Angesare Nyairo ntene senior nursing officer Kisii County na ndengora tokanda asimu mwanyagetinge mangana culture munanga kimugusia akamenyire kurukale igo asiritukoli alero igo nguba karibisa gaigase studio ya Radio Vuna tokwanire amange igoro ya amarwaire buna tutandire mono burwaire bukorukunga H pylori abantu abange banje tokuburuka buna ulcers. Karibu. Sante sana kuungana na mwenyekitari kurokwa senior officer kurase county yaito ya Kisii. So daktari karibu sana kira togo chakira kurase definition nga H pylori. H pylori muchando kyoyo. Mbiamano first ready H pylori actually igonda atebe muna igenga bune ebinyinyi bikoreto burwaire bokorukunga ulcers elio kwa abantu abange banata tanga chi ulcer chanyarire tindikolieke bona ugo binyinyi ebyo bigotibya sanyana byabera asenda karo byabelira asenda byaleta obokongu byajaga kuruma amarama ke kararumiru kwanyora bono umuntu ochagere gutwara okunyago complaininga ninyuwete iga ninyuwete ndosete ninyuwete ndekondoma ninyuwete siorori ninyuwete ndoke bone binyinyi ebyo nabo binga bono totebe buna amiba karo kwanyura macha tabirire lakini bone ebi byekokosichalsa ebikorukonga H pylori. Okay. Ego daktari obwa matembororo gati ya H pylori amone gintu tukurukwanga chi ulcer. Obwa matembororo obonene asengencho ekero kwanyorire H pylori utara aba treated yani tora likimali munyagitari agotebya mali ogwenete kunywa H pylori yeruororo nere go complicate yachikoleta chi ulcer osomubere. Alright. Andake daktari ingiye kogera ebinyinyi bitura somubere bw'omuntu either gusino enjira tokomenya chindagira tukuria embeo tokoyana ingiye kogera ebinyinyi bya H pylori beso somubere bw'omuntu. Ebinyinyi bya H pylori actually tigante ngakero umuntu nabibwata kogera urwaire bondi bwensi utaragana nyagitari umunyagitari agocheki mbora asomubere gutatigo manyiti bona H pylori ye nebwate nganya kiago swaso mubere egente kanene kabisa nande kerera isi gokorara kinto sierere wesi byokoboko ekaro kwarure ese nyumba eri yobochenu nyumba ya kibara abantu abange bagochibeba baruo gali nande bachaka kwani nona abantu bande una wakwani yo wakwani naera kwa mutigere ebinyinyi bikwa kwabwate nyore kwabibwate arafu ngonyorore turuchibona ukubono enjera yame ogotesi bya magoko byo ogotesa aba magoko bya enjera yende endagera ngakitokorosi endagera nabokorosi endagera bya lakintonye mumeka chingi chanya gobeta igoro ayetuma tuko chingi chaeteroro wacha olenchara okageta na gwesibiria magoko ngoli ole ndagera kumbe tayare ebinyinyi biri bya H pylori bya saira sendagereri naende abantu abange amache Nabotoko genda roche twateba macha na yensoko ntoliko garaki ntoliko beria ngaya ruita sensoko tomenye tinge nsoko eri korugora lisoro sana rulirole chinsoko mani chikobera nse njirikobera getunugoro abana mbagacheta osomuntu omonene agacheta akabeko bunyira galia embura munego tu yatirimbuki obunyira bolia bwaso asa machalia bona ntutu kale kolige na maiso omaite abantu abange babwate chitoro bine cha maiso mbamanyitinga amacha na barore kanta marabu lakini gabo goleti amibanwere ebinyinyi ebiga bya H pylori nobire igobono intuto kwereterera asengenjo tuatigire kwesibyo kwaboko tuatigire kobelia mache
no gonya gokwana ni okoiga konya ko hug onyoro monto ogira morite kabisa lakini ngano yo mino bana muswati mtoto omiranira akongage kabisa okogira mora koli kwa yenyore obwate gosenje na bwate H pylori nkwambukera bire through fluids sweat even during sexual intercourse kara abantu baumiranire those fluids ngoleta bire H pylori elia yani monta abwate lakini oyo igo ndakonya gokwani takoleti tamanyiti bona ndekara gokwani kwabwata rinde kwanyara gose no musi mbutorero musi oyo wachaka konyobarura lyoka na maino ngere liri pereli wachaka koliryoka igo mono etutagete usafi yani twerende wetera singin ngakitomenyeto busafi bwetu. Alright. Daktari ngagirete nga etinegati risk factors kwa nyara kwa kugwatura ekitira chikoirira omuchando yoiga osuburoiro bwa H pylori. So daktari asina negwite to bantu bakunya okwana nga o ekero bwate ulcers nalyo gotwara H pylori. So tobeka ngo boronge nga tukuru ulcers twagende H pylori gosenga H pylori nere koleta ulcers. Kidogo abo bantu mbabwato utanganyikiwa kidogo tumbiya mane seri swali rigi ya motagere lione gona tebaiga ekero bwate binyinyi bya H pylori ya omanya no bwate gosimbira akoletera chisaini ntirororo before utarenda kuligio munyagitari na atebanga nabo koigwa omubiroro sete nabo koigwa esiorori nabo koigwa roke nabo koigwa ngakinaba wono munyagitari kara agochekiri anyorire buna no bwate umunyagitari nawe takwa malio according muna nyorire result iri lakini ekero tutachiti so munyagitari togonya gutara nebinyinyi biri lakini nabo gonya gotana ahenda yanyarire magutaki ayangare koli ngieke nabe o complicate yareta yendo tokoroka ulcers yejiga bone jibwate bakama utasenda njibwata maote mpaka se likerega igase ekerega bagoroka ekeseke gusi bako yani se ruga yege songo takota nga peptic ulcer na ande ndo bwata esenda tokoroka duodenal ulcers alafu ese omuchakano bwe amara bone karo ya ikire gabu yareta chialise chiga if untreated etachiti kogweniwa na hande ngo complicated further yaanda kolete yondokoroka chi cancer actually karo tuwasome sometime back yorontegerete cancer ego soa ekero any broken skin yani ando zikwanyorire agaote esenda asokoboko muna kwanyaro kaiga cancer cells no chiri chigoche chiasangirikana bona igo H pylori nere korakolia untreated kwanyora ulcers untreated ya complicate kwanyora cancer. Alright. Asante sana daktari Mwanchomo ligiriri baigo Mwanchomo tegereri Vuna TV radio Vuna kabisa kwa iguringa omuchando yobo H pylori nigo gotwara binyinyi kwa mugotwara omuchando bwechi ulcer kisha baadaye dabe nyeto kurwari wetera step echichonsiga nabo gotwara omuchando gusuburaire bwa cancer. Se studio tugende tugusanga no munyagitari an oyuru senior officer Kurwase County yaito ya Kise. Daktari in fact gatebe manyirimbire kwabere kugwa turaga bwekiro monta bwa tumuchando yoiga bwa H pylori tubeka ngo kilia kidogo nga ekiro monta chakire gutwara H pylori nekiago kora ebimanyiri kya korora manyingo ngabono no muchando bwa H pylori asinge nchunga nabe kunyarekana nk'umuntu chakire kugwa liberera gusubina gwatajire gatebe manyirere biga montabwe eidamareria mu bwatira somubere so tubeka ngo kilia kidogo nga ki kero monta atwarije muchando bwa H pylori ebimanyirire bya bene mbere bibi mbia manomoralia na neka goteba ekemanyiriri getangani igoko igwende gokoroma ende yakaro yakoromire onye yani H pylori ya soeto mubere kale na ende ya complicated ya letrichalsa na boko nyoranga nona malaria na abo chogeto utamanyiti nebidonda biribira asenda omonda agochikogenda none icho ogende icho erembi bwenkongu na endo rorabuna na manyinga rororo omonto ngoikare oigunanya koroka abande baenda bukoroka ekaro kwarokire amaroki aliyo nyaligereri iganga buna ekaagwa gose soda ya Coca-Cola tokoroka buna anya maroki ali brown yani brown ne arafu
oko igwenda chinsa chinde eichire turali kende abali bakale mumaete gesukali yakarugurwe pokopoko oise kulega pokopoko eri kero liketara konga yani ketara toba buya enda yae kobutiara bono naba ne jali seti na boko igwende butiarete lakini manyangole njara turali kende ende rebosa lakini obutiarete na ende gendo kende ekarole njara naliende ribone gokoroma mono arafu yaikira bono nateba kwanyore siro lyorocho bya serikali ende gokoroma turali kende esioro lyako ira bono okonyora nga ugo bwato muchando okorokunga bono warure search pairole wa complicated chabere alsas abuno ekarwara lichi sign ichi no takere kogenda aso umunyagitari bono nero ugochimusema ukweli apime echo yaona begopima nonya nengenjo kwayana kuru muno the breath nabo gopi umunyagitari era nabwate ubungaini boli bwokomanya era bweka akoreki akwe diagnosis yani akolingoli akotebinga kwanyolira oburwaire obwalsas gose bwaikere bwabere complicated kwanyolira cancer. Thank you so much daktari tigenya sanya kobeko nyago semi mugusi sante sana murigereria Ovuna TV sante sana mutegereria radio Ovuna ngantiri tubutulira abo asensemo yumurubiri bobo cheno lakini tobaise kwibarande tumira na sensemo yende gusasintunda yende tugendera kumanya kuri Ovuna FM gotro murubiri bobo cheno kera togotema kumurekera afya chaito nchendo ke Margaret mukwa tumirane naende nyasaka wanje.